Tere hommikust, päev 2 minu sõitudeni aega. Karel teeb Patreoni siis postitust, kuidas meil läks eile ja paneme sinna tulemused kvalifikatsioonidest ja parimate sõitude videoklipid ka. Nii et kes Patreonis ei ole, lingid leiab alt, saate värsket infot kohe peale. Ja mis Martin teeb? Mina valmistun juba trenniks, üritan esimesel line-upi saada. Lähen kokku siis kohe Eesti oma poistega Reino Kolgiga ja üritan trennist maksimumi võtta, et võtaks ära selle Reino lõpuks. Nii et proovi siis ilusaid tandemid, aga mitte autot ära lõhkuda. Jaa, teem nii. Starti harjuta siis. Proovi siis seda põlema laskust ka niimoodi, et vaata, nagu suitsed natuke. Et ta ringi käib nagu nii, aga vaata, et suitsed ka, vaata, mis tunne siis on autos. Davai. Tere hommikust sulle ka, aga nüüd edaspidi proovime gaasipedaaliga sõita. Liiga aeglane sisenemine. Poole vahetuse ajal lasid ise jälle maha või? Ma ei tea, mul aju teeb, ma ise ei tee. Seal on see koht, vaata, et see sama ka, kui sa lähed sinna, sa ju tegelikult isegi kui sa, vaat sa ütlesid, et hilja tegid siduri, ega ees ole auto aeglustab, aga sa pead ikkagi see siduri ära tegema, aga ta nagu nii läheb minema. Sest ta ei tule niisama sealt. Ja ta ju ees olev auto läheb nagu nii lõpuks. See läheb nii aegaseks ära ja kolmas lihtsalt esimene kord oligi, vaata, kui ma sealt sõitsin valelt poolt seda, et sõitsin koonuse maha. Ei no, lõpp oli päris hea juba. Niimoodi võiks tandemit sõita küll. Praegu jah, kogenematus on nii suur, et algus jälle siuke väga nõrk, siis läheb keskmine ja siis hakkab tulema. Aga nagu ülikõva tulemuseni veel ei jõua trennis, selleks oleks vaja palju eeltööd teha. Aga hakkame võtma. Reino võtab ikka ära.
tuli ka. Kõik ka, rohkem rehve ei raiska, aitab ja viirust võitleda. Mine tee üks ring veel, siin on üks olemas. Ega me uusi pane alla. Kui te tahad teha, siis üks on võimalus. No ühe ringi jagu on need rehvid. Ma sõidan ära siis ühe ringi äkki. Ei, ma ei taha, ma lõpetan hea emotsiooniga. Okei, ei taha, ma ei lähe peale. Nu, pastīsimies vēlreiz atkārtām. So it seemed like Renault Kolk was going straight while chasing. Let's see it on the right side of the screen once again. Good job there by Martin Ojaste, really deep, filling out the outer zones. And here we see, I think, for a few meters, Renault Kolk unfortunately goes straight. Nu, redzējām šeit atkārtojumā ļoti plaši. Arī tiešām Martin Ojaste izbrauca savu skaisto Nissan 370Z. Savukārt Renault Kolk neizdevās precīzāk noturēt sānslīdi un pabrauc taisni. Nevēlējās droši vien viņš attapties betonos un tūliņ noteikti redzēsim rezultātu. Manuprāt, varētu būt, ka ir diezgan skaidrs, vismaz no manas skatu punktu. Un mans skatu punkts sakrīt ar tiesneša skatu punktu un Martin Ojaste izcīna uzvaru. Martin Ojaste gets the win. Olemas! Top 16 on olemas. Miinimumprogramm on täidetud. See on hommikune kanamuna! Olemas! Tee on avatud. Tubli. Munad heitsid ülesse. Ees tegin natuke väikse jonksaka, lasin liiga, kiirusti lasin suure nurga peale. Aga vist ei loetud parkimiseks ja jälitus oli vist okei. Seest tundus okei, tegelikult ma tean, et alati saab lähemal olla. Ilge praadimine oli seal ju, mingit one more time'it järjest, ma lihtsalt ootan, tavaina. Vaata, kes järgmine on siis? Järgmine on... Näitas näpuga või? Jaa, sõber Michael Reiljans. Günterslene Reiljans. Ta sai auto korda täpselt enne mingi minut enne seda, kui ta oleks Roobil ära antud see. Jõudis täpselt sinna. Võtad Reiljaniga ära või? Vabalt. Ei proovime, teeme me parimat, mis suudame. Kus on kämma nüüd see? Autos seal ees. Hello, sir! Yes. Mis on su soovitused Martinile sind jälitades? Esiteks eessõites peab külma närvi hoidma. Ei tohi mõelda, et mina järgi sõidan, hull. Ja järelsõites sõitku sama hästi nagu mina. Tavai, ma ütlen sõnad edasi. Tavai. Küsisin seda konkurengi eest, et mis soovitused tal oleks sulle edasi anda, et kuidas teda jälitada eessõita. Eessõites pidid lihtsalt külma närvi sälitama ja mitte mõtlema, et Reiljan järgi sõidab ja jälitades pidid sama hästi sõitma nagu Reiljan. Davai, teeme ära. Nii et kaks sõpra saavad top 16 kokku siin ja ega kui kiivrid pähe pannakse, siis nad enam väga sõbrad ei ole, siis nad on pigem ikkagi võistlusvaenlased, ütleme niimoodi, et siis enam sõpra ei tunta, siis antakse nüüd kuuma ja ausa võistlustulemusena kahe sõidu põhjal otsustatakse siis, kumb see peale jääb ja nii ongi. Driftiseltskond siuke väike nagu ta on, et tihti peale peab minema kokku sellega, kellega saad hästi läbi, et eks ma olen Artiga ka palju maad läinud. Noteikti labāks sekojušais brauciens no Martina Ojasta puses nekā tas bija Michael Reiljans, so much better chase run there by Martin Ojasta. Let's have a look at the lead run by Reiljan. Vadošais brauciens izskatās labāks. Reiljanam iebrauc tajā zonā, kur vajadzētu arī šeit izbrauc pie kerba. Tā kā vadošais brauciens
ievērojami labāks Railianam, sekojošais brauciens labāks Ojastem. Un tad tagad šeit būs ko padomāt iesčiem. So the lead run was much better for Michael Railian. The chase run was much better for Martin Ojasta. So now the judges have to think a little bit about this and get to some results. And also nice to see two Nissan cars, two different Nissan chassis here. Tad paskatīsimies, vai būt tas pirmo reizi būs. Paskatīsimies, ko tiesneši lems. Viens saka pārbrauciens, divi saka pārbrauciens un visi trīs saka pārbrauciens. Tā kā one more time for Michael Railian and Martin Ojaste. Saka pārbrauciens, tā kā one more time for Michael Railian. Päris kõva jälitus oli. Võib rahule jääda üllatus. No, oli jälitus oli hea või? Kuidas vastasmeeskonnas seal boksis tujud on? One more time, tullakse rehve vahetama siis. Vaata, kas see juua ka tahab või? Jah. Ei, ma ei tea. Peavad me valmis minema küll. Tundub, et eessõit oli Michaelil natuke parem, eessõidu pärast ainult. Nüüd ütlesid, lead to lead on olulisem, kui chase'iga sa ei saa tagasi teha kõike, mis sa eksisid. Et selles mõttes väga tubli, väga hea chase, aga lead on vaja nüüd paremini teha. Aga ma olin päris veendunud, et on meie oma. Ma olin päris kindel. No vaata, Maxigi vaatame lead to leadu ja see lead to lead oli vaata, aga Martin ei olnud kastis sees. Ja see oligi, see rikkus ära. Muidu oleks see oli ikka kaugel. On küll, boksi peatuse võitsime meie. Üks võit on olemas. Nii et käib tuline heitlus. Let's take a look again in replays. Ojast is not the best run for Ojast, surely, but yeah, let's take a look at Railian. Railian's lead run was pretty okay, but Ojast was really struggling here in this transition, doing it way too fast, so he just managed to keep it sideways throughout the section, but here almost making contact. Meanwhile, Railian is almost where he should be, maybe a bit more to the inside, but yeah, finishing his run, and I think this was an advantage for Railian, this run. Jā, nu skatīsimies. Šeit noteikti tiesneši arī pievērsīsies niansēm, un nu, gan jau, ka rezultāts viņam šoreiz būs, un nu, tev šoreiz, Kārli, taisnība. Michael Railian izcīna uzvaru un dodās tālāk. Michael Railian gets to win. Natukene tige ikka ka, et ära andis. Oi, kurat. Nad oli hullu ju. Kogemused kandi ikka maksma lõpuks. Kas te ütlete mulle, et nüüd on need kauhonesed on juba? On olemas. Ikkagi Michael Railiani vastu võtta siin one more time ja tal on kogemus semipros rohkem. Lihtsalt ta midagi ei saanud. Nii et ei ole hullu. Ma arvan. Aga ta ehmus ära ja mu ees sõidu peal alguses ikka. Ta ei maha ja siis ootas. Esimese peal. No, oleks paha võist. Enda vormistamise küsimus, oleks pidanud parema liidi tegema. Ma varastasin liiga palju ja sealt. Ta läks jumala kaua minema. Aga sa räägid teist, ma räägin esimese liidist. Aga nüüd sa läksid kiiremini sisse, kast käes olid ja läksid kättegi. Tema, ütleme nii, et Michael tegi üliideaalse joone ette. Et ta liidiga võttis ka ära, vaata, sul chase läks ka pekki nagu. Huvitav, et lõpus ma nägin, nagu ta läks teiselt poolt nina koonust. Ta läks nurgal küll pihta, aga tegelikult midagi... see koonus lendas? Okei. Ei no, Michael on ikkagi ju kõva mees ju. Eesti 3. ja pürgib ka ju sinna esimese. Midagi hullu ei olnud, võistluse jaus. Aga ütlen, et mina õppisin selle võistlusega ikkagi väga palju. Et see ei ole enam siuke lapsemäng, parklasüssutamine. Mine vaheta vesi ära, anna talle üks õlunud. Nüüd on Karelil. Nüüd on Kareli kord. Teed ära.
kui ma ka ühe riigi top 16 edasi saanud, siis ma olen ka kõva vend. Tātad šobrīd Karel Pīroja pa priekšu un falšstarts, acīm redzot, vai kāds konus nogāsts starp abiem igauņu braucējiem un tūlītās viņi brauks uz atkārtoto startu. Tikmēr mums laiks vēlreiz izrunāt par iepriekšējo tandēmu cīņu. Tātad, jā, Malkauskas ar kļūdu gan vadošajā, gan sakojošajā, un Jurka tātad kopumā labāks. Tādēļ arī Jurka tiek tālāk uz top 16. Un top 16, will it be Pīroja or... You made a false start. Okay. You moved at the yellow light. Okay. You moved. I saw it and I pushed the button on the false start. That's the first strike for you. Be careful. Gan Igaunijā tagad ir pacēlies klasi uz augšu un pirmā sezona pro klasē, so Karel Pīroja, the vice champion of semi-pro in Latvia and Estonia last year, stepping up to pro class, and let's see what he can do, qualified in 10th place. So that was a solid job, and right now they're on to their first run. Pirmais brauciens starp abiem šiem braucējiem. Un aiziet Pīroja pa priekšu, Kīrend viņam seko. Agresīvi tiešām ar pamatiku troks tur izslīd pavisam ārā Kīrend, bet tomēr saglabā savu pozīciju. Mēģinās vēl noķert Pīroju. Tikmēr tīri skaists sniegums no Pīrojas, ļoti plati līdz šim bīstamajam kerbam aizbrauc Pīroja. Un ļoti skaisti arī saliek visu laiku automašīnu Sanslīdē. Tur jāpacīnās diezgan Kīrend, bet es domāju, ka ļoti labi. Mums bija lietuviešu braucēji uz startu, un tāpēc arī tik daudz mums viņi šeit redzam. Tā kā pastīsimies, kas notiks, viņiem arī grib Baltijas čempionātu. Un skatāmies otro braucienu, aiziet. Birger Kīrend šobrīd pa priekšu. Karel Pīroja seko, Kīrend mēģina caur ārējo trajektoriju, ļoti labi to izzīmē. Karel Pīroja nedaudz ietur šobrīd distanci, vairāk korpus izveidojušies. Kīrends plašā trajektorija nepaņem 100% ārējo zonu, bet redzam Pīroja cenšas piebraukt pēc iespējas tuvāk. Pastīsimies, vai viņš nepazūd dūmos. Nē, ļoti tuvu, un ir kontakts neliels starp abiem braucējiem. Vēl viens pārmetiens, par laimi abi divi turpina driftēt, un ļoti aizraujošs brauciens. Jā, aplausi. Atkārtojam. Let's take a look again in the replays what happened here. Really solid runs from both of drivers, especially on the second run. We can see going really wide Kīrend with his Subaru, and Pīroja doing a good job. Maybe not really copying his line here, but still, after this transition, going really close and hitting him a little bit. And here getting really close to Kīrend. Es domāju, ka mēs vienādi domājam, ka tas varētu būt Pīroja, bet paskatīsimies. Jā, tad oficiāli rezultāti, and the results are in, and Karel Pīroja is advancing to top 16. Thank you guys, thank you Birger. See oli lähemal järgi. See oli jumala maas. Otsa ei sõitnud talle siin lõpus. No ta sõitnud aga enne. Ta võtsis peale neli seina. Ta oli minast nii kaugele parkis. Ta läsi maha. See oli selle pärast sõitnud otsa. Täiesti uskumatule. Ei saa kätte. Birger was here või Karel was in Birger. Ei teagi.
no pigem on see teistpidi, et ma sõitsin Bergeni sisse, sorry. Aga auto on nagu ilusam, seal ei ole midagi näha, et siin väiksest tagasipöördest läks nihu. Aga uskumatu, et tuli see miinimumprogramm ära, mis vaja täita on, et top 16 on käes. Et see on see 50 pluss punkti siis, mis hoiab meid ikkagi pro-arvestuse Eesti meistrivõistluste seas nii-öelda konkurentsis. Ja tegelikult nüüd on väike üllatus ka, et kuna kõik teised eestlased langesid välja top 32 ja mina sain edasi, siis nii uskumatu, kui see ei tundu, et ma olen pro-sarja Eesti meistrivõistluse arvestuse peale 2 etappi liidriks nüüd. Tundub nagu täiesti nonsense. 400 hobujõuga või? Aga elu on selline ja Baltikut, Levooniat ma ei tea, seda me ei suuda arvestada, seal on nii palju sõitjaid ja seda me ei tea, et Eestis on 4 sõitjad ka, no ei ole kõige rohkem, aga 4 seast esimene on ka päris kõva tulemus juba. Aga võistlused ei ole ju läbi veel, ei ole siin tegelikult on vara natuke tibusid lugeda, et järgmine vastane on tõsine sõitja koduraja eelisega Janis Jurka ja spotter ütleb mulle, et ta ei ole täna ja eile nagu olnud väga stabiilne, et natuke siin on sõidujoonega probleeme, aga vaatame, mis saab ja ta on kiire ja mul on viimane paar tutikeid reppe, siis ei ole. Siis me peame minema Martini esirehvide kallale, võtame federalid sealt ära, kui me peaks edasi saama, laseme need peeneks ja kui ikka saab veel edasi, mis on nagu juba nonsense, siis paneme need minu ette ja võtame minu esimesed slikid ära, paneme taha. Niisugune skeemitamine on, sellepärast rehvid on otsas, et me ei arvestanud, et nii hästi hakkab minema ja me tegime trenne ka palju. Nii et järgmisena top 16 sõit Jurka vastu. Un tikmēr no 2 latviešiem uz 1 latvieti Jānis Jurka pret Karelu Pīro. Jānis Jurka, protams, bijušais Latvijas čempions, tūlītās arī saka, vampīrs, Igauņu vampīrs, ne no Rumānijas, bet no Igaunijas. Un aiziet abiem diviem īkšķi augšā un abi divi dodās trasē. Jānis Jurka pa priekšu, Karelu Pīro sekos. Nu, pastīsimies, cik cieši būs šis tandēms, kā mūsu latviešu braucējs parādīs sevi. Nu, nav pati ārākā trajektorija, bet izdodās viņam šobrīd labs pārmetiens, izdodās izbraukt līdz ārmalai skatītāju priekšā, gan drīz pazūt tur dūmos. Pīroja nākās ātri pārmesties, kļūdens braucējs no Igaunijas pilotu puses, arī tur tāda korekcija, bet nu arī nav pats tīrākais vadošais brauciens šeit Jurkam. Jebkurā gadījumā izdodās aizbraukt līdz finišam un abi divi noslēdz šo braucienu. Un aiziet otras trasē Pīroja ar Jurku. Mums vēl ienāca papildus. Jurka läheb kohe järgi. Pēc tam pateiksim, bet tagad pievēršamies Pīroja pret Jurku. Jurka seko otrs Latvijas Pīroja. Jurka... Eksi, palun eksi! Eksis! Oi, pea, kuna Karel sõitis mööda. Aga taga oli sirge, taga oli lihtsalt sirge. Taga on 0. Savu vadošo līniju. Ai, Karel läks väga laiaks. Jaa, aga taga on ju 0. Taga oli 0 ju. Nad annevad OMT, pane tähele. Jo, nu, redzējām, ka Pīro it kā visu labi izdarīja, izbrauca plaši ārmalā. Pastīsimies tūlītās labajā pusē ekrānam, kas mums tur notika. It kā viss te ir labi, pārmetiens ir, nu, Jurka. Šķiet, ka viņam nebija kur palikt. Nebija kur palikt, un šeit viņš, nu, sanāca pabraukt taisni laikam, diemžēl Jānim Jurkam. Bet, nu, redzam arī iepriekš, Karel Pīroja arī nebija īsti vēl. Arī nebija labs, teiksim, jā, tas vadošais brauciens, sekojošais brauciens precīzāk. Vadījušie braucieni, principā, abiem diezgan līdzīgi, un mums ienāca informācija. Brauciens tad aiziet. Tātad, the final result is Karel Pīroja advancing to top 8. Apsveicam Igauņu braucēju Karelu Pīroja. Beigās tomēr ir labāku sniegumu parādījis nekā Jānis Jurka. Nu, diemžēl Jānim Jurkam sacensības. Daudziem citiem, ko tad viņš spēs mums parādīt? Jā, nu, bet nevēl tu vienmēr esam teikuši, ka prat. Bet jebkurā gadījumā Nikols Bertāns, Karel Pīroja startā top 8. Viņam ir top 4, aiziet dodas trasē pa priekšu, Bertāns seko viņam Pīroja. Juba läheb austā. Nikols Bertāns, Oi, kui kaugele. Tādā garā arī braukt Pīroja nespēja tik līdzi. Kalender, jah? Nu, pagaidām viss kārtībā. See on ikka täitsa kalender, bez rehvi pea, ka? Šeit ir tiešām neaktīva sekošana. Otrās šeit ir līkuma Täitsa iepriekš. kalender. Un tikmēr Nikols Bertāns solīja braukt galveno trajektoriju. Un arī pabeidz braucu. Nu, te nav komentāri, domāju. Tāds sajūt, varbūt Pīrojam kaut kas negāja. Varbūt, jā, varbūt.
Niko Lääns nebija. Jā, bet tāpat laikā arī Nikols parādīja. Ei ole siin lõpetada midagi veel, tee nüüd normaalne lead run, tee nagu ilus hea lead run korra, vaata mis saab. Jā, un tur viņš jau sēdēja, ja kreiso izskajās uz kreiso. Karel peab sellega liidi ka tegema, ei oska teha. Autoga sul lõpus ka. Aiziet, jā, redzējām, ka labi, tad īkšķības šitam uzmest Bērtāns Pīrojam, nedaudz tāds ietur šobrīd, tad Kampos nedaudz tur karājās, taisās vaļā Pīrojam, caur iekšējo līniju, Nikos Bērtāns, kurš spēja noklēt otru, kurš pilots tur šeit būtu, nedaudz tālāk. Ai. Redzam ļoti kauni. Tule mu välja, et Õudne. Lõpus ikka tuli ledi. Oi, jah, mis ta ütles? Lippagi rappani kõik. Pirmajos metros pavērosim vēlreiz atkārtojumā. Dzinēja pārseks atlets pilnīgi viena puse vaļā. Nu, cerams, ka to defektu novērsīs, aiztaisīs kaut vai ar savilcējumu to haubu. Bet šeit pārmetiens tik tuvu un ar to vēl nepietiek un vēl vēlāk, protams, ovācijas dzirdam jau tagad fonā. Un arī šeit kļūdās Pīroja un Mati ir stāvus, bet Bērtāns nepadevās ne mirkli un nosekoja vienkārši fenomenāli. Tā ka, jā, gaidām oficiālo rezultātu. Viens no abiem, protams, tiks tālāk un uzvaru izcīnā Nikolas Bērtāns! Thank you, Karel Pīroja. Thank you. What a nice driving throughout the day. No peabki olema vist ju. No kurat, tegelikult võiks ikka see päris hea rehv olla. Või on rõhku palju lihtsalt selle rehvi jaoks vist? Ei ole ka midagi. Ei ole. No Martin saab sõita küll nendega. Aga Niknaga gaasipedaal. Küsisid või? Jaa, küsisid. Tasub ikka koolerdada. Tähtis materjal on siin, kuidas Karel peal hoiab. Pakime siin asju, kell hakkab lähenema 9-le ja me peame Tallinnas ka olema ja täna on pühapäev ja esmaspäeval peaks ka vist tegus olema või? Sul tööpäev on esmaspäeval? Kahjuks. Noh, mul YouTuberil on ka ikkagi tööd ja materjal on vaja sorteerida ja valmistada vaja teisi videosid ette ja nii edasi. Aga kuidas me selle pulli nüüd siin kokku võtame, mis me korraldasime? Ma ei tea. Läks lappesse? Mina enda poolega olen rahul, sul läks asi
ikka kuradi käest raisk. No ütleme niimoodi, et jaa, et Martini miinimumprogramm sai täidetud, sõidud olid ilusad, kaotasid ikkagi nii-öelda klassi ikkagi juba nii-öelda kogemustele meestele. Sõbra tuleb edasi ikka, mida rääkisite? Jaa, oleme ikka. Ja no ütleme nii, et ma ikkagi üllatasin Mäikerit, ma arvan. Ma arvan küll, et isegi üllatasid Kotterit ja kõiki meid ka. Nii et autoehitus, nagu sa ütlesid, ei läinudki luhta. Ei läinud, jah. Mees lihtsalt peab lihvima ennast, lihvimata teevad. Siit hakkab tulema. Hakkab tulema. Ja mis mina oskan öelda, uus rada pole kunagi sõitnud jõuetu autoga jõuda ikkagi siuksesse kohta, kvalifikatsioon, et sai kiired otsuseid vastu võetud, et auto seadistus muuta, et see oleks maksimum, mis sealt täna tuleb ja päeva lõpuks see oligi maksimum. Rohkem sealt ei tulnud ja niigi tuli üllatus. Et me nii kaugele jõudsime, et oli au sõita isegi Nick Perssanti vastu, Nick Naki vastu, kellel olid ka tehnilised probleemid seal gaasi mingi pedaali anduri asjadega. Nii et uskumatu päev. Aga no te mõlemad Nick Nakiga sõitsite lihtsalt gaas põhjas ju. Jah, kuulda, 2 meetrit tuleb. Aga jaa, need Martin esirehvid olid ikkagi natuke libedamad ja ma kiirenduse peal juba jäin maha ja käisin kõik, kolistasin ääred ära, lõhkusin välja ka natuke ära, et libedam oli. Et jälle õppetund siit, et kurat, no isegi kui tead, et võib-olla šanssi nagu otseselt ei ole, siis võta ikka rehve kaasa ja vahet ei ole, saab tagasi koju viia. Kunagi ei tea, mis tulla võib. No täpselt, siin võib kõike juhtuda, sellepärast, et drift nii põnev ja äge ongi. Suur tänu muidugi tiimile ka. Tule siia, Magnus, ära nüüd mine ära. Tahaks käppa visata kaamera ees ka. Tiim on olnud super, tubli, kõik asjad on ära tehtud, igal asjal on lahendust leitud, kuigi meil tegelikult väga probleemi isegi ei olnud. Mina tulin One More Time'ile boksi, siis ma juba ammu olin minemas uued rehvid all, kui teised vennad jõudsid. No boksi peatuse ma ütlesin ka videos, et sa võitsid sina. Ja see oli ikkagi kiire. Niimoodi rattad tulid, uued all kõik ja minekut. Nii et uute seiklusteni Turbokit valmib juba uue nädala lõpus, läheme Mihklile külla ja vaatame, kuidas see arengud on. Turbo on meil olemas siis juba, mis on Racetuunist täritud nädalaga kohal ja Leedu etapp on 03. Siis selleks ajaks võiks olla pauku juba ja jälle uus rada ja kõik uued asjad. Aga Martin vist seal ei sõida, on ju? Mina seal ei sõida. Et sinul on nädal veel minna ja siis saad sõita alles. Ja kapils. Et siit lähevad natuke meie Jackson-Jepi teed lahku. Üheks korraks lähevad lahku ja siis saame jälle kokku. Aga te näete kõike seda. Ja vaatame siis Kareli käigukasti või saaga tuleb ka veel. See on kõik järgnevates episoodides, nii et pange kindlasti juba subscribe, like ära ja minge kindlasti Patreoni, sellepärast, et seal on meie tulemused ja videod juba üleval, mis täna toimus. Ja kohe hakkame juurde postitama. Nii et tšau! Tšau! Riia Tallinn Express Vampiro ja välja. No tickets for sale. Today. Already booked. Kotter, kus me oleme? Mina olen spottinud, et mingit Tallinna silti nägin vahepeal ja mingi hetk nägin Jüri silti ka, ega ma täpselt ei tea, kus me oleme. Ära bussi just, kas me oleme kodus? Jah, kodus. 4 tundi, kuidas tundus? 5? 5 tundi. Kas me oleme halvad seltskond või? Ei ole. Halvad seltskond. Mis sa teed siin juba? Remondin käru. Lahti midagi? See Bolt oli siin rattu külje peal.